APHLC Phuloni constituency atum amethang ahavar arlo nithom apharman long walk pen kapachethang amei kangnipon. Therepo chiklo niphai thomkep Bhomti arni All Party Hills Leaders Conference mate APHLC asong atum Phuloni Constituency Committee APHLC aro along ameiphu Dhaniram Timung pen jalin ponsi nithom apharman Phuloni constituency arlo along long walk mate akeng pen kedam asai dengponsi patumi Bhomti arni anke nithom pachokponsi Centre Rongchehon arong pathu aklam along mei ingniponlo. Bangso kangnipon amei along Phuloni constituency APHLC aro ameiphu Dhaniram Timung pen kaningjepon ke kedamtang arni Sanjoy Rongphar, Finance Secretary chekrongsi BJP asong along kachepa-okdun lake APHLC amonit kali. Lasi bangso amonit ke APHLC asong along ale kacho-en chot. Lasi ahokpet Phuloni constituency APHLC Finance Secretary ke Phumen Bey henlo. Lasi APHLC aphan nongno nangkejo aphansi lapuson asai keklempon pusi pherangke angno ningjeponsi lamthe chepaklangponlo. Lasi non kevangji MP kilik ahut ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district kethom arat atum ta manghudunde ra APHLC asong aphan vote nangkipidun kenangsot puta pherangke athengno kachiningri pedopon. Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News. Itum Phuloni constituency tarik 28 pen chenglo, pini an kepajutlo, nithom apharman abangsi labangso keng pen kedam program abang kedengponlo. Lamthe abang ke lahenlo, keng pen kedam a-PS lapen arong arong kaphuri alamthe abang ke lahenlo. Ilitum non apor labangso APHLC ke inglong aso apharman si kachesong apotsi ilitum Karbi lapen inglong aso do-an abang ke ilitum non kevangji tarik 26 apharman labangso MP election padopo. Lasi labangso election ke abang ke ilitum inglong aso Karbi do-an abang ke ning isi kengkam isi chijor nangji pusi nelitum isi a-message arong arong sitame puponlo. Lamthe abang ke nelitum Phuloni constituency Dhin Rimbang abang ke lapu Phumen Bey helo. Non nelitum labangso press along sitame dolo, Phumen Bey helo, Finance Secretary lo. Lapen ke kedamtang alangli abang ke independent matangte Thong Teron along abangsi halabangso arni sitame MAC apor sitame alangli ke kam klem. Lapen ke ilitum alangli kedam alam abang ke ilitum la penang an abang ke pachihokang asonlo. De, ilitum la along along sitame APHLC pamane inut bani aphan lapuson pajoinpo, anongno nangkejoji abang ke APHLC pen. Sita pini lethot sitame theklonglo, ladak Tarabasa Rongchehon arong ke bangpho ne abangphu aphan abang ke pajoinlo, komane a-Congress lapen komane independent aphansi pajoinlo. Nelitum head of photo ta theklonglo. Sitame ladak ke nelitum APHLC amonit ke kali. Anongno si nangkejo. Jo lapuson asai jongsi nangle khei longri labangso party keklem kedam, J.I. Kathar ke Sixth Schedule aron ateng pen labangso akitap pur ang pur ang pen labangso nangkachesong na ilitum aphan nangkethan. Labangso party aphan nangli jongsi nongno kepajolo pulangte, nangli methangsi labangso akeng arkong ke kachethenglo. Nangli methangsi labangso akeng arkong ke kachethulo. Lasi lason asai abang ke klemkle ra kemesen APHLC labangso political party non kevangji MP election along nangli sitame ansose APHLC asong kepangtangji aphan abang le kam nangklemdunnoi. Lapu bidi langno, komane atangka suri pho suri kep pen abang ke nangli kai rengre, nangli so rengre, labangso apirthe labangso alongle ilitum cherai komone. Non BJP ke kopi akam si keklemlo, Congress kopi akam si keklemlo. Nangli munthi tha aphrang, nangli chini tha. Non ilitum APHLC aparty ke inglong aso apharman si keklem. Non komane Bihari Bongali ilitum APHLC along nangkeklemdun doma? Halason athaksi non ilitum BJP Congress along ke ilitum inglong aso Karbi atum abang ke klemdundedet nangji pu neli kipu abang ke. Athe halatum keklem kedam ke komat apharman lo? Halabangso keche aso komane Bongali Bihari, halabangso apharman si pini arni klembom. Lasi pini Karbi Anglong Autonomous Council ajakong sitame ilitum Council autonomy sitame pini avedet. Lapen ilitum kaporhi, BA pass, MA pass, doctor kepass, engineer kepass atum ta pini labangso avoreng avarsai kavedet alamthe nanglitum chemathatha. Lasi alanglitum aphan neli pungtung, nanglitum aron re pen labangso sai langno keklem abangke nangli chokchelo. Labangso sai keklem ke Karbi akhei abangke na nangliphan nanglangvervelo. Nangli ta keme akam keklemji aphan le chepakeng ponnon. Te laso aputhak kadokave ahavar ilitum a-constituency Dima Hasao pen le langdam pulo tangte ilitum non kevangji MP election abangke lake khang un-edetji. Pi pulo ma pulo tangte non abangke Congress BJP labangso National Political Party aphan abangke latum a-ot adur chinilo rat atum ta. A-ot adur chini apotsi pini abangke inglong aso manangte Karbi akhei reng nangji pulo tangte J.I. Kathar asar kejapon APHLC political party anchotlo. Lasi labangso party aphan non kevangji MP kilik labangso election arni abangke alangliphan pahailote ilitum autonomous state pen danglok kadokave ilitum la council along aron ateng pen kasemarji an sitame, voreng avarsai kelongji an sitame, ilitum longle phelang ke cheraikom amo sitame ilitum klem unpo pusi rat atum abangke pini aning kachelarlo lapen labangso kachini angthek abangke vang-etlo pusi non kevangji MP kilik labangso election abangke haiponvekpo APHLC abangke candidate J.I. sir si haiponvekpo si. Te kejutsi, lasi labangso Jangmipo achiklo tarik 26 arni abangke bangphutin a-district tin kethe keding riso ejang sarpi sarpo aman kedo-an aphan tame neli kipu angtung abang lahenlo. Ilitum non apor abangke manghu nangnelo, laso national a-character abangke ilitum dunver nangnelo, charli dunver nangnelo. Non ke APHLC ke inglong aso apharman si labangso kerengji aphan, ilitum longri kecheraikomji aphan, autonomous state kepalongji aphan si keklemlo apotsi nanglitum kadokave kethe keding riso ejang aman kedo atum an sitame labangso arni abangke nanglitum ning chelarnon. APHLC a-candidate J.I. sir alangli IAS retired kethekser abangphu aphan le non kevangji arni tarik 26 Jangmipo arni achiklo abangke ilitum pahaira ha parliament along autonomous state apharman pachedandun nang pusi neli kadokave aphan ta choningri ingtung, message pi ingtung. Constituency aphan kadokave APHLC aphan kekroi lapen kaprek kaprek a-party aphan sitame neli isi message pi ingtung. Lasi non apor adhu abangke lapuson aron re, lapuson bidi langno keklem ketap keklem phru, nongno kejotap kejophru, halabangso abangphu aphan abangke, halaso abangpi aphan abangke ilitum ardi pipe. Pipedet nangji, lapen ilitum APHLC J.I. sir kejapon halabangso party alongsi kadokave APHLC hala village committee pen danglok, PS committee, branch committee, CC level an sitame ilitum lapuson ilitum APHLC along J.I. Kathar kejapon asong alongsi ilitum kroithip nangji pusi kadokave aphan ta neli choningri ingtung.